jour, il faudra que l'histoire recommence. Il faudra une petite fille. Oh, pardon pour les garçons, mais j'ai peur qu'ils ne comprennent pas. Enfin, ils comprendront que les petites filles vivent des aventures que les garçons ne connaissent pas. Il faudra donc une petite fille. Elle devra retrouver l'endroit où l'on m'a oubliée. À moins que les petites filles n'entendent plus les sons que je chante pour elles. À moins que ma voix soit si faible aujourd'hui que plus personne n'entende. À moins que les petites filles ne soient devenues sourdes à tout appel. Je suis si loin de vous, oubliée sous un paquet de cailloux, au fond d'un puits comblé près duquel autrefois je fus dressée, quand j'étais une cloche grande, terrible. Que reste-t-il de moi? Que suis-je devenue? Une clochette. Une clochette que des pluies de gouttelettes font teinter sourdement sous terre. Il faudrait une petite fille. Elle agiterait mon grelot. Elle entendrait les chants qui diraient qui je fus et qui je suis encore. Je lui dirais que nous nous connaissons. Ma voix est née pour elle. Je lui dirais même son nom, car mon histoire serait la sienne. Où est cette petite fille? Où est cette petite fille? Elle s'appelle Lou. En ce temps-là, je n'existais pas encore. Et Lou non plus. Ah, c'est dire s'il y a longtemps. C'était un temps très bouleversé, de jours obscurs et d'hivers longs, faits de soldats et de mitrailles. De quelques jours heureux, parfois. Le plein soleil dans les campagnes, des champs de blé mariés au sang, des coquelicots jaunes et rouges, pour masquer les famines et la paix qui ne vient pas. C'est l'Albin qui nous rend amène, le soleil est notre peine, approcher entre les blés. Passons nos bottines de laine, sentant le gland et les peines, il en gerbe tout l'été. Les gens disent qu'il est magicien, peut-être bien même nos glaillons. Il parle aux arbres, il parle aux chiens, qu'il élève de ses rayons. C'était au temps d'Albin le bossu, le sauvage, un coureur des bois, beau parleur mais difforme, et timide avec les femmes qui le fuyaient en se moquant. C'était au temps où l'une d'entre elles, pourtant, choisit de ne plus aimer que lui. Bref, elle était la plus belle, bien sûr, et lui, l'affreux, devint l'homme de sa vie. Mais leurs amours, loin d'être secrètes, furent la proie des camps dira-t-on. Donc un beau jour, à coups de bâton, ils furent chassés de la forêt. Le couple choisit un grand chêne, un grand troupeau souterrain, qu'il attendra à sa hutte.
qu'un laid aime une belle, c'est pour beaucoup un crime. La forêt fut donc leur refuge. Un chêne immense, le toit de leur cabane. Un trou dans les rochers, le creux où puisait l'eau. Et puis, malheur. La belle donna la vie à son premier enfant, tout en rendant la sienne aux anges. Lou, tu peux l'appeler Lou, avait-elle dit souvent. Tu l'appelleras comme moi, comme sa maman. Ainsi, tu n'auras qu'à appeler, et au même nom, nous serons deux à accourir. Lou, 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 Lou. Lou, Lou. Il avait beau dire, il n'y en avait plus qu'une, et c'était un bébé qu'il ne savait même pas comment nourrir. Il fallait faire quelque chose. Oui, retourner au village, ramener une maman qui l'aiderait. Partir, le soir même, sans toucher l'enfant. Enfin, il dormait. Lou? Oui, elle dormait. Albin s'en courut. Il courut rejoindre le village, ces quelques hommes endurcis, greffés sur ce roc où tous avaient fait naufrage. Un long plateau de grès partout mangé par la forêt, où 2 ou 3 trous croûtaient, crevaient la terre pour l'aider à mieux boire et respirer l'air frais. Car, au fond des trous, des cris perçaient la nuit. Au fond du puits d'Albin, des oreilles écoutaient. Et par le réseau de ses racines, le chêne répétait de plus en plus bas le bruit d'un cœur qui se défait. Lou, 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 lou. C'était comme nuée de feux follets, des bruissements dans les feuilles, des crins de barbe grattés, des dents blanches alignées comme des chapelets. Ici et là, partout, sortant de terre, filant d'un trait couché par terre, c'étaient des yeux de chasse ou des bonnets de laine, et même quelques femelles agitaient leurs mamelles. On ne voyait plus Lou. Elle semblait l'abreuver de gouttes de rosée. Mais qu'était-ce donc? Pas plus haut que 3 pommes de pin. Oh, pas plus haut que 3 pommes de pin. Oh, un éclair. Elle se retourne. Oh, un huton. Il nous faut tapoter sur son pied, puis pincer, chatouiller ses petons. C'était de petits lutins hirsutes que la tombée du jour animait pour la nuit. Crème d'andouille, chantons. Tous les nutons n'ont pas d'autres ambitions que d'être là quand personne ne répond. Paré prêt à toutes les missions, sous terre et mer nous agitons. Oyez nutons, nous sommes les nutons. Notre devise est aussi notre chanson, rendre service avec un peu de malice. Quoique la nuit trame ses coulisses, soyez-en sûrs, nous agissons. Oyez nutons, oyez, oyez nutons. Le temps n'a pas d'importance, l'humeur nous fait jeunes ou vieux. L'homme n'a pas cette chance, encore jeune il se fait vieux. Et de petites mains tiraient sur le menton de Lou, et de petits pieds lui tapotaient le nez. Elle sourit, elle revient à la vie, s'amoure, joue avec la tête des baisers. Si c'est un picot qu'elle a envie, aucun nuton ne sera lésé. Tous les nutons sont des nutons charmants,
et Lou n'a plus de maman. Mieux vaut l'emporter d'ici. Bourrache est un bel amant, elle lui dira merci. Et le Nuton Bourrache, le plus coquin, de ranimer la petite Lou de 2 baisers câlins. Puis, les Nutons emmènent le bébé ressuscité jusqu'au tréfonds du puits des failles de la terre, d'où le soleil couchant les avait appelés. Le grand ciel fauve, tout balayé par les ramures du chêne, reprit des couleurs plus humaines. Albin revint. Le village dans le dos, les caquets allaient bon train. Et de chercher la mère, l'enfant. Une tombe était bien là pour la morte. Mais le bébé, où était-il? Qu'en avait fait Albin? Qu'en avait-il fait? Il mentait? Peut-être l'avait-il tué? Oh non. Non. Non, il n'était plus qu'une loque qui roulait dans les buissons en criant « Loup! Loup !» Ce n'était plus un homme, mais un fou hébété qui s'écroula sur un rocher, le regard vide et la voix cassée. La mémoire arrêtée sur le seul mot que désormais il fut capable de prononcer. Loup. Ce fut dit, ce fut cru. Une bête sauvage avait dû l'emporter. Tout le village le laissa à sa peine et seul, au beau milieu de la forêt. Parfois, s'approchant des rivières, des cris d'enfants qui s'élançaient vers une lavandière lui laissaient croire que c'était Loup qu'on retrouvait. Et parfois, tout comme Albin, le vent s'éprenait de mirages. Il murmurait au clapotis des eaux, sur le sourcil des fleurs les ailes des oiseaux. Loup. Et peut-être était-elle à la fois fleur et eau, vent, moineau. Albin devenait fou. La forêt s'emplissait de fantômes. Il voyait Lou grandir, bondir partout autour de lui. Elle n'était plus bébé, elle n'était plus l'enfant qu'il ne connut qu'un jour. Elle était, trait pour trait, l'autre Lou, la maman qui l'avait enterrée. Toutes les loups se confondaient comme prédit dans la promesse. Tu n'auras qu'à appeler et nous serons 2 à accourir. Mais ils hurlaient leur nom et toutes elles accouraient pour mieux s'évanouir au son de ses talons. Et Albin restait seul à regarder le puits où il jetait ses larmes. C'est Albin qui nous rend amène, le soleil est notre peine, faut j'ai rentrer les blés. Un beau matin sur les bords du puits. Un beau matin. La folie le gagna un peu plus. La folie? Et celui qui divaguait. Divaguait? Un fantôme qui parlait. Un fantôme? Un fantôme parlait? Sur la margelle du puits, une pierre brillait au soleil. Albin s'approcha. C'étaient quelques clochettes d'argent polissées par un orfèvre. Elles gardaient encore en elles la chaleur de la forge. Qui donc les avait posées là? Dans la surprise, l'une d'elles s'échappa, roulant de sa main dans le puits, où elle tinta, vibra, sonna et résonna de plus en plus fort à mesure qu'elle s'enfonçait pour disparaître. Soudain, le puits entier bourdonna, amplifiant de toute la puissance de ses parois le son timide qui l'avait chatouillé. Albin crut que le sol tremblait. Un vent frisson parcourait les feuilles. Et les nuages s'enfuyaient au loin.
Pour la première fois depuis longtemps, il était sûr que quelqu'un là, près de lui, avait prononcé son nom, Albin. Ce fut à l'instant même où le son s'était tu. Un son qui, comme le seul que prononçait sa voix, un son qui, comme le répétait à présent ses clochettes, avait porté des nuées aux entrailles de la terre le nom de loup. Loup, à toutes les oreilles. Les clochettes chantaient loup. Loup entendait et lui répondait. Il fallait donc que sa voix soit plus forte, encore, ou que ses clochettes soient plus grosses et leur son plus terrible. Il fallait donc construire une cloche énorme. Alors, le ciel et la terre les entendraient. Il les aiderait à se retrouver, Loup et Albin, enfin. Un projet était né, nuit et jour, jour et nuit, il fallait faire en sorte que sa voix trop fanée, nuit et jour, jour et nuit, adoptait le transport. Le village non loin croissait et grossissait. Et tout à labourer et élever son bétail, il subissait les raids des razzias militaires, fauchant régulièrement les bêtes et les gens. Il fallait une forge, marteler les pierrailles, un moulin dans les gorges. Inciser dans les tailles, un fourreau de banal, ravager la forêt. Calculer en secret les contours de l'objet. Un projet était né. Nuit et jour, jour et nuit. Souvent, sans qu'ils s'en aperçoivent, des nutons invisibles apportaient sous ses doigts tout ce qui fait les reins, le cuivre et l'étain. Le nuton bourrache les apportait. Albin les travaillait. Le jour, Albin désespérait. La nuit, des nutons en secret corrigeaient ses erreurs ou réparaient l'ouvrage, et toujours sans qu'ils s'en aperçoivent. Un projet était né, nuit et jour, jour et nuit. Albin y travaillait. Les fumées et le bruit intriguaient les hommes. On l'épiait, de loin. Car on disait aussi que quelques lutins venaient mordre les fesses de tous les curieux. Et qu'attrapant les tresses des jeunes filles, ils les emportaient, loin de leur famille. Alors... Enfin, au bout de ses recherches, Albin fit un feu d'enfer pour la fusion de la matière qu'il avait amassée. La clairière rougeoyait. La nature se taisait. Harassé, contemplant les bouillons de la marmite en fusion, il sortit le jeu de clochettes qui ne le quittait jamais. Une dernière fois, il les fit résonner, puis il les jeta pour les marier au métal. Les clochettes dansaient sur cette lave trop épaisse. Vint un carillon étrange comme des voix qui se tordaient, des étreintes ou des souffrances. Un loup pleurait. Un loup comme le cri de sa naissance. Puis tous les sons furent avalés. J'allais naître de ce silence, moi, qui fus conçu pour le briser. C'était une nuit d'orage, un moment peu clément pour me dresser de tout mon poids entre les poutres et les cordages. Enfin, lavée, séchée et froide, j'attendais mon battant, qu'Albin s'échinait à poncer avant de l'accrocher sous ma couronne. J'étais une cloche, immense, mais m'agitais un peu sans but. La panse balancée par tous les vents que des nuages ameutaient. L'orage frappa vraiment, et la pluie. Albin s'enfuit se réfugier sous son chêne et sa hutte. Je vacillais de plus en plus, m'apprêtant à me fracasser en contrebas sur des rochers. Un éclair m'éblouit. Le chêne foudroyé s'embrasa.
Était-ce Albin, le corps tout enflammé? Je balançais toujours sans battant et sans son, quand tout s'écroula sous mon poids. Le village vous le dira. Mon premier son fit s'écarter tous les nuages. Le feu cessa, le soleil se leva. Des paysans me trouvèrent entourée d'une nuée d'oiseaux, et 2 colombes roucoulaient dans mon ventre versé, retournées vers le ciel que j'avais apaisé. Regagnant soudain les barreaux de jupe qu'elle avait brisés, une petite vint raconter quel grand danger l'avait frôlée. Elle avait vu, comme je vous vois, ceux que souvent décrits dans les veillées l'on appelait Loup et Albin. Ils souriaient, mains enlacées, volant de buisson en buisson, tout entourés de feux follets. Et elle, par jeu, avait suivi leur sillage, toujours près de les rejoindre, mais toujours les manquant. Sans souci des ronces qui déchirent, sans souci des branches qui fouettent. Et puis... Oh, le pied élancé vers le vide. Elle avait failli s'engouffrer dans le puits, où sous ses yeux et son talon encore levé, Albin et Loup venaient de disparaître comme fumée de paille. Tout le monde riait, mais sa mère l'a fait ça pour la forme et pour son imprudence. Il est curieux que les adultes ne croient jamais les petites filles. Même si les ronces les déchirent, même si des branches les fouettent. Non, il leur faut des histoires plus carrées. Albin et Loup, sûrement, étaient heureux au ciel. C'était moi qui, d'un seul coup, d'un seul son, les avait réunis pour toujours. Alors, 20 hommes se saisirent de moi, la cloche sauvage, magique. Emportés au village, ils y bâtirent, pour moi, église et clocher. Carré. On m'enferma à son sommet et on me brûla au fer rouge. J'appelle Loup à jamais, avait gravé Albin. À ces mots, ils préférèrent 3 lignes et mon nom. Je m'appelle Octavie. Je loue Dieu et je prie pour les morts. J'appelle les vivants et je dissipe les tempêtes. Voilà. Ma vie et mon métier de cloche pouvaient enfin débuter. M'avait appelée Octavie, ce qui veut dire oui vie. Et le temps qui passait, là-haut, dans mon clocher d'ennui, brûla au moins oui vie. La vie que peut espérer vivre un homme. Oui vie. Une de plus que les chats.
Jamais je n'aurais cru descendre du clocher où j'étais accrochée. Je m'absentais parfois, pour Rome, mais c'était annuel et en voyage organisé. Et tous ces congrès de cloches se terminent dans les fabriques de chocolat. Vous en revenez le ventre ballonné, et puis soulagé de perdre enfin du poids en vol, vous pondez dans les jardins et sur les toits, des bricoles, des œufs en chocolat. Jamais je n'aurais cru descendre d'où j'étais. Et pourtant, encore une fois, revinrent des soldats. Plus terribles, plus armés, plus avides qu'autrefois. Ils prenaient les biens, ils prenaient les bêtes, ils prenaient les gens. Pour qui survivait, la vie se brisait, le temps s'arrêtait. Car les cloches aussi, ils les emportaient. Je suis partie pour les combats transportés par des soldats. Dans une usine immense, nous étions des dizaines, des centaines de cloches comme moi, amassées, épuisées d'attendre qu'on nous sonne. Des hommes nous précipitèrent dans un fourneau énorme, rouge et jaune, comme les fièvres embrasant les plaines d'été. Une fois encore, le feu et le travail des hommes allaient me transformer. Ma 8e vie serait terrible, je le savais. C'est au son des canons que je me réveillais. J'étais devenu un canon colossal, à la gueule incroyable. Et ce jour-là, 1000 mains me pressaient, me poussaient à gravir une colline. Ils me tenaient comme un berceau d'enfant dont on craint d'agiter le sommeil. Et pourtant, balles, grenades, obus, mitrailles sifflaient à nos oreilles, et arrivé là-haut, soudain, l'horizon émergea. Je compris qu'à ma vue, il s'était effrayé. Sur sa longueur nue, par plaques noires et grises, glissant de coteau en coteau, des hommes en drap armés se mirent à reculer. Plus vite! Encore plus vite! Il y eut un grand silence. J'allais donc les frapper? Moi dont le son était né pour unir ceux qui s'aiment. Silence. Tandis que des mains inconnues me remplissaient le ventre, la terre, elle, râlait. Je ne sais pas ce qui s'est passé alors, mais tous les combats cessèrent. C'était fini la guerre. Octavie le canon n'était plus. Ce fut son choix, son sacrifice. Comme la mère de l'eau, jadis. C'était fini la guerre. Et la plaine silencieuse réclamait ses mariages de soleil et de blé qui engendrent des moissonneurs. On lâcha des colombes pour boire les flaques grises et rouges. On lâcha 2 colombes sur ce qui furent Octavie et sa tombe. On oublia mort et vivant, le grand canon, jusqu'au mot guerre. On dira non, car des guerres reviendront, et elles revinrent. Et Octavie? Non, je n'étais plus là pour les arrêter. Et pourtant, mon cœur de clochette bat toujours au fond d'un puits. Un peu de moi gît sous un tas de cailloux. Il suffirait d'une petite fille. Si elle écoute bien,
Elle entendra que c'est elle que j'appelle. Tu n'auras qu'à appeler et nous serons deux à accourir. Si elle cherche bien, Albin, Lou, elle trouvera quelqu'un à l'amour aussi fort. Une petite fille. Je ne suis qu'une clochette. Mais je vis pour le monde. Et celle ou ceux qui la cherchent.